Күндү көрөөччүлэрбит туругуруҥ эфиргэ эһиэхэ анаан Сахабыт сирин көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятын телевидениетыгар хас күн аайы 12 аҥар чаастан бу бириэмэҕэ быһа биэриигэ тахсар кэрэ кистэлэҥэ биэрии. Дьэр оттон күндү көрөөччүлэрбит үтүө күммүт үтүөнү эрэ түстээтин, кэрэни эрэ кэрэһэлээтин диэн туран итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүн чэппиэр ичигэс күнүгэр эһигини кытта бииргэ буолуохтара Маанымсыйака рубрикабыт ыытааччыта Дора Николаева үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна кэрэ таһа рубрикабыт хаһайката. Женя Гоголева үтүө күнүнэн Женя. Дьара кыргыттар биир туу гынабыт. Аспыттааҕы тем туохпутун кэпсэтиэхпит, кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Бүгүн ол баттах хайдах маннык моһуоннаах эрэйдээх дьоннорго хайдах прическа бассырга истиэхпит, хайдах маннык горловина. Мин училы терминалары кытыннарыам, потому что ой, хайырга ыарахан оҕусаха перевод это хайырга тылбастырга ыарахан оҕусаха хайдах маннык вырезтаах горловина ким ханнык сирэйдээх киһиэхэ бассан сөбүн бассыман сөбүн кэпсэтиэхпит. Кыдьык олус интэриэһинэй. Женя? Биһи буллаҕына бүгүн олорор үлэлээх дьоннорго аналлаах эрчиллиилэри оҥоруохпут, көрдөрүөхпүт, хатылаан. Сөп, махтар. Онуттан буоларын курдук мэлдьи биһиэхэ эмиэ бу талааннаах, интэриэһинэй, кэпсээннээх, эпсээннээх ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Онон отто күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ кыттыһаргытыгар көрдөһөбүт. Биһигини кытта буолун. Кэрэ кистэлэҥэ биэриибитин саҕалаатыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ сырдык, саайаҕас күн буолуохтун. Чэрэ кыргыттар оттон таһырдьа сылыйда күммүт биллэ уһаата дии, дьэ сааспыт истэҕэ дии. Дьэ билигин сырыы, кэлии-барыы бөҕө таһаҕаланыа. Сахабыт сирин бар театрдара гастроллуур сезоннара аһаҕаланна. Гастролга барарым чугаата ээ. Барыма. Барыма. Ото хайдах гыныахпыный бу олунньу уонтаҕас күнүттэн номнуо турунабыт. Кычык оттон бу түгэнинэн туһанаммын этиэхпин баҕарабын Саха театра бу үс бөлөххө арахсаммыт бу Муома, Абый, Уус Алдан, Сунтаар улуустарынан айанныахтаахпыт. Ол курдук өттө эмиэ үтүн мээнэҕэ гастрол театр туһунан саҥарбатын биһиэхэ бүгүн эмиэ бу айар куттаах Амма улууһуттан Абаҕа театрын иһинэн тэриллибит көр күлүү студията Айтал ыалдьыттыы кэллэ. Баһаалыстааһын үтүө күнүнэн тыый олох таһаҕастаах маллаах кэлбиттэр өттүк харалаах кэһиилээх кэлбиттэр быһылаах. Чэрэ үтүө күнүнэн. Чэр туох сонуннааххыт? Бу биһиги Амма улууһуттан Табаҕаттан народный театр кэллибит. Биһиги театрбыт үс студиялаах. Драма студията, онно Федот Потапов аатынан Маска оҕо театральнай студията уонна биир студиябыт бу Көркүлү студията Айтал бөлөхтөн икки артыспытын кытары айаннаан кэллибит. Варвара Калашникова уонна Константин Третьяков. Махтал Евгения. Дьэр оттон билигин үлэҕит бэлэмнэнии олох күөстүөр гүөр буолуохтаах дии. Амма улууһугар сайын быйыл Сахабыт сирин норуоттарын спортивнай оонньуулара буолуохтаах дии. Оннук олох үлэ үгэнэ. Аммалар бары бу спартакиадаҕа спортивнай оонньууларга олох бэлэммит. Уонна оттон бу сотору 24 чыһылаҕа олунньу 24 күнүгэр сэргэлээх уоттара культура киинигэр бу спортивнай оонньуулар чэрчитинэн биһиги концерти кэлэбит айталлар диэн. Ээ, тугу көрдөрөҕүтүй? Күлэргитин көҥүллүүбүт диэн көрдөөх киэһэ бэлэхтиибит. Аата үчүгэйин. Куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар, биир дойдулаахтарбытынан баһаалыста биһиэхэ кэлэн көрөөрүн, биһигини кытта тэҥҥэ күлээрин, үөрээрин диэн. Оннук. Оттон бу Варвара, Константин эһиги бэйэҕит эмиэ туспа үлэлээх-дьаһахтаах, оттон оҕолоох-уруулаах дьон буоллаххыт дии. Онно хаһан бу студияҕыт хаһан аһыллыбытай, хаһаҥыттан? Студия 1996 сылтан аһыллыбыта. Төрүттээччи тубу Константин Третьяков. Ону таһынан уон иккиэбит билигин билиҥҥи туругунан артыыстар бары оттон туспа идэлээх эбээлэр маамалар араас идэлээх дьоннор бары мустаммыт бэлэмнэнэн маннык талааннаах буоламмыт таһаараарыбыт оттон бэлэмнэнэммит маны дьону үөрдээри. Дьон көхтөөх баадык кыттар буоллаҕа дии. 96 сыллаахха кругок быһыытынан тэриллибитэ. Бастакы халайааччынан Сталина Петровна Карманова Саха Республикатын культуратын туйгуна этэ. Константин Васильевич биһиэхэ бастакыттан хара маҥнайгыттан тэриллиэҕиттэн элбэх сценка автора, артыспыт, сүрүн артыспыт буолар. Ото бу көр күлүү комедия жанрыгар туруора буоллахыт эһиги. Биир үксүн малай драматургия жанрыгар үксүн сценкалары туруорабыт. Биһиги коллективка бу артыыстарбыт бэйэлэрэ айаллар. Кинилэр сценкаларын атын коллективтэр эмиэ үтүктээччилэр. Дьээбэрэҥ түөртөгүл түөртөгүллээх гран-при хаһайыттара уонна анал ааттар хаһайыттара. Ото кычы репетициялар хайдах ааһаллар, туора уустуктар ыарахаттар иҥир бааллара буолуо дии. Бу костюмнар буоллун, декорация, үтө өттүн хайдах быһаараҕытый? Отон уустуктар баалларын бааллар, кыра мэһэйдэр баар буолааччылар гынан баран, бу коллектив үрдээх иллээх эйэлээх коллектив. Ол иһин биир дьиэ кэргэн курдук ылсан, үөрэ-көтө, бэйэлэрэ баҕаларынан кэлэн артыыстыыр дьон буоланнар, үөрэ-көтө барытын кыра баар туора мэһэй баар буоллаҕына барытын бииргэ тэҥҥэ быһааран, ол кыһалҕалар умнуллан да хаалаллар быһыылаах. Ото киһини күллэрэр бу ытатыахтааҕар быдан ыарахан, быдан уустук диэн баар дии. Ону бу кырдьык бу шуткаларгытын, бу образтаргытын хайдах айаҕытый? Бу туһунан Константин бэйэтин санаан. Оттон бу образтар диэн хайдах диэн буолар диэти киһи маннык үлэлии сылдьан дуу, хайыы сылдьан дуу, холобур күндү күнү мин ойоҕум оннук Эчи чүөчэлэргэ ригин диэн онно хайыһыт күнүлэ антон дьэ күндү күнү чен онтон мен холобура че хайаан таарыл үксү оннук буолар че үлэлии хиддьаан ким эрэ туохта образ маннык ылангын онто хомуйаммыт мин холобура идея бантык бу күндү күнү ээ кыдьык уолуну хайыахха диэн холобура Ону бары ситэрэн хоторон бэйэлэрин образтарынан маны кыайыахпыт иин диэннэр толкуйдааннар оннук уопсай турараллар. Сүрүн аты идеялары бу Константин этээччи ол курдук киниттэн хеттерин эмиэ бэйэлэрин хитерсен атын артыыстар эмиэ оннук айаллар. Холобура кинилэр репертуардарыгар бу күтүөт диэн элбэх киһи, үгүс киһи сэҥээриитин ылбыт сценката баар. Араас омуктар били бэйэ-бэйэҕэ кэргэннэһиилэрин туһунан көрдөөхтүк омуннаан көрдөрөр сценка туох баар. Билигин саҥа саҥа сценкалаахтар мунньах кэнниттэн диэн кырдык политикаҕа сыһыаннаах олохтон актуальныйын ылаһатыыллар. Онно туох эрэ ис хоһоонноох, ол эрээри олоҕу омуннаан көрдөөхтүк көрдөрө сатыыр сценкалар. Таах күллэрбит эрэ киһи диэн буолбатах. Ол иһин оттон кыдьык ис хоһоонноох буоларын туһуттаан иһин ыарахан буолар буолуо. Гынан баран көр-күлүү бэйэтинэн чэпчэки жанр диэн саныыбыт сөп. Онна прямой эфир диэн сценкалаахтар бу холобура передачалары биир күн аайы телевизоры көрөбүт. Ол онтон Пародия курдук. Пародия курдук да диэн буолуо да. Наха. Дьон били көрдөөх, олоҕу муннаан көрдөрүү. Онно эмиэ кыһалҕаны киллэрэҕин Темир олохтон ылар буоллах. Олохтон ылабыт аха. Онна Ата көр бу артыыс сүрэхтээх бөдөх буоллахха чэһигэ. Бары бэйэҕит основной үлэлээххит, ол кэнниттэн киэһэ кэлэҥҥи дьарыктанаҕыт, бэлэмнэнэҕит да? Эмиэ хайдах? Киэһэ төлөбүт чааһын кэнниттэн мустаатыбыт. Онно аныгы үйэҕэ билигин ити WhatsApp ситимэ баар буолан бэйэбит группалаахпыт. Ону репетиция саҕаланна диэн буолла даҕаны бары биир киһи курдук дьиэттэн дьэ репетицияҕа баччаҕа-баччаҕа диэммит сөбүлэһэн бараммыт мустаммыт кулууппутугар кэлэ охсобут. Ону бу Евгения Николаевна буоламмыт дьэ түмсэммит толкуйдуубут, чочуйан биэрэбит, сыаҥкалары олохтон киллэрэ сатыыбыт, туох баары маннык гыннаха күлүүлээх буолуо диэммит хайааммыт. Олоҕу оттон маннык арый туохтук хайдах диэххэ сырдыкка оттон үөрүүгэ тарда сатыыбыт. Табыллар буоллаҕына зрителлэр билэллэр буоллаҕа дии. Ото бу көрөр бу кырдык кыдьык реквизиттэр ин тураллар быһылаах тиити биэҕэ тугу эрэ бэлэмнээбиккит быһылаах. Аны чэ баһаалыста аха тугу көрдөрөҕүт? Бу Константин Третьяков автор Күндү күнүүһүт диэн кылгас сценкаларын көрдөрүөхтэрэ билигин. Варвара уонна Константин. Чэрэ баһаалыста. Ол хайтыбыт. Олорун да. Кэл бэттэх. Хэ кидерге манна ур. Хепа Тугу ити? Остановкаҕа турар кылгас жуппалаах дьахтары көрдүн аҕай дии. Тугу сыгынньах буутун көрөҕүн да? Суох, суох, сыгынньах буутун көрбөтө эмэ. Тугу да көрбөтөҕүм. Тугу чоҕун ол остуолбаны көрөбүн дуо? Остуолбаны көр! Аа, сөп көрөбүн. Күтүр тугуй ол? Остуолба кэннигэр турар дьахтары көрө тураан да. Ханна көрөҕүнүй дьахтары? Оо! Туох онну көрбөппүн. Онну басчы көрбөппүн. Тугуй оччоҕуна сэбэккини көрөбүн дуо? Көр сэбэккини. Сөп аа көрөбүн. Аа нигин эһи. Көрүмэ. Ити сибэккин кимиэ билэхтээригин саныы тураҕын, а? Ааныскаар да күлүнгэр до. Суох чыча, мин эйиэхэ билэхтээри турабын. Отон наһаа да күндү күнүһүккүн. Ол үө халлааны көр. Сөп көрүмэ халлааны. Хантай үчүгэйдик. Хэбэ ха. Туора маара көрөн көрөрө. Аан иһин иһи. Көрүмэҥ бу дьигиди. Уу, күтүр ол тугуй? Самолет иһигэр ол иккис эрээккэ олорон нуучча дьахтарын одуулуу тураҕын да? Ханна көрөҕүн самолету? Ээ, оо, булан көрбөккүн дии. Тугу көрөбүн өччөөнү тугу да көрбөппүн да. Көрүмэ харахха сим олох. Симэн кибис. Сеп симэбин аха. Кими да көрүмэ да хайаама даҕаны халбаҥнаах көрөрө. Уу, кимҥин санааҥын үөрэ тураҕын а? Ааныскаан саныгын да хайы үөдэн да. Көрөрө маны, ол иһин, ол сыһыытын үөрэригэр киирэри тахар маныгын аҥай дии, хас ыамын аайы. Оо, күн... Айаханат! Эмиэ да. Ыл суумкаларгын. Ха. Миэстэргэ мана. Мин иин аныгыска олох куоракка илдьэ киириэм суоҕа хэптэ. Антах тиийдэхпинэ дьиэбитэр олох түннүкпүн ии барытын тоҕоону сайан күө хаптаһыннаан бараммын. Иһиттин да, кэлиэ хаалы хаалыаҕын онно олох. Браво! Наачы, күнчүк бу олоххо баар түгэннэри көрдөрөр эбиккит. Чөт. Коммуннаан. Дьэннэтин маннык сынкалар элбэхтэр. Бу хаамыта кылгастарын аҕаллыбыт. Онон сэргэлээх оттарыгар сирбэттит чыһылаҕа кэлэн көрөөрүн. Барыгытын онно кэтэһэбит. Айар киһи буолар диэн. Наһаа үчүгэй. Хайаатар даҕаны тиийиэхпит дии күндү көрөөччүлэр. Онуттан эһиэхэ махтал биһиэхэ кэлбиккитигэр. Эһиэхэ өссө даҕаны айымньылаах үлэни сайда чэчирии турун. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһигини кытта буолуҥ, билигин болота хайыыр да кыах суох, атыыта-кутуута суох, рекламата суох, туох да барбат, онон оттон рекламата көрүөхэй. Биһигини кытта буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ. Дьарыктан маанымсыйыахха, Дора. Бүгүн оттон бу бэрэчиэскэ туһунан кэпсэтиэх буолбуппут дии. Киһи киһи барыта араас хирэйэ моһуомнаах буолар холобура да. Аны буолана холобура сахалар улахан аҥара били төгүрүк хирэйдээхпит Аны холобура хайдах прическа бассар диэн киһи наар ыйытар, холобура стилистартан наар маннык сүбэлэтэллэр буоллаҕа дии. Холобура бу төгүрүк хирэйдээх дьоннорго туох маннык бугурдук бугурдук холобура бугурдук бүрүчүөскэлэр хирэйин арыйар бүрүчүөскэлэр наоборот хирэйин өссө улаатыннаран улаатыннаран барбаттар холобура да аха ол иһин буоллаҕына кинилэргэ буолана маннык пробордара холобура нууччалыы таха пробордара буолана маннык асимметричнай ойоҕоһунан буолуон наада. Арый отвлекайдаан, холобура уонна маннык уһун соҕус баттах холобура, уһун маннык көнө баттахтаар, холобура да, баттахтаах аннык бассар кинилэргэ да. Бу холобура пробордара маннык асимметричнай, эбэтэр бу маннык если кудралаах буоллаах холобура үөһэ арый өйөрө тардан Төкүнүк хирэйдээхтэргэ да. Аха. Ол курдук. Аха. Онтон буоллаана маннык квадратный Хоҕус сирэйдээх кыргыттар бааллар дии. Ол эмиэ бикиннэргэ хоҕус бас майгыннаһал бикиннэр кытары тэҥҥэ прическалар эмиэ биир буолуон сөп. Холобура эһэ. Бу сыҥаахтарын киинэр буолана арый туох оҕус сымнаҕас сымнатаннар киинэр буоллаана аха эмиэ маннык асимметричный пробордаах прическалары кыртарыахтарын сөп оннуктары хайахтарын сөп уонна бу украшенияларынан бу туохтарынан маннык киэргэллэринэн туохтарынан бу горловина вырезтарынан холобура кинилэр хирэйдэрин эмиэ араас быһыылаах саҕаларынан тымнатан биэриэхтэрин сөп холобура уонна бу квадратный оҕус сирэйдээх кыргыттарга маннык аха бу оҕуруолар уһун маннык уһатан көрдөрөр оҕуруолар холобура да маннык же. V-образный холобура маннык треугольник вырез. Эбэтэр буона маннык кыра маннык аллара түһэлдьэр галстуктар игин бассыахтарын сөп. Чокердар бассалар ду? Обуна туох чанатылар композиционный центры кинилэр буона бу мантыкаларыгар көһөрөллөр. Очоонно кинилэр сыҥаахтарар кимдааны хараҕан барбат. Чокер барбата боло ди? Вот. Онтон боллаана, холобура Итильяна курдук хирэйдээх кыргыттарга кини сүүһэ кылгас итинник аха сүүстэрэ кылгастарга чолка барбат. Ол курдук э. Уонна буона хайдах формалаах холобура ачыкы кимиэхэ барсыан сөп диэтэххитинэ холобура эмиэ бу холобура маннык сирэйдээх кыргыттарга бу арый бу аллара өттө ыарахан дьи хаҥаахтара ыарахан ону буону өрө таһаарар бу үөһээ өттүгэр холобура ачыкылара үөһээ өттүгэр оправата маннык четкай туохта маннык көстүүлээх буолуохтаах холобура оправата роговой булан бу аллараа өттүтэ маннык стеклота туга суох оправата суох үөһээ өттүтэр тутулла сылдьар дугаалар аха маннык үөһээ өттө хараҕар быраҕаллар гына холобура акцент холобура акцент оҥоһуллуохтаах ханна эрэ маннык үөһээ э аха маннык төкүнүк улахан аччыгы холобура кини хирэйин өссө төкүнүтэн көрдөрөр ол курдук эп ол же эмиэ вырезтара эмиэ холобура горловина геннэрэ эмиэ бу холобура уһатан көрдөрөр Хирэйин хинньэтэн көрдөрөр гына бу V-образный маннык треугольник вырезтар киниэхэ быдан бассыахтара холобура э. Аты дора көрүү мин эйиттен бу лично эксперт быһытынан ыйдахпын баҕарам сөп. Мин хирэйим ханнык быһыыга киирэрий? Эн хирэйиҥ буоллаана быһыыта манна баар көрдөрүөм. Болороҕун. Ити тугу билиэхпин баҕарабын. Болороҕун. Хайдах моһуоннаах ачыгым миэхэ барар. Болороҕун. Аправа тон Ньолбоһох. Ньолбоһох. Ньолбоһох, ньологор. Ньологор сирэйдээх. Оччоҕо хайдах правилаах ачыкы барар? Эйиэхэ буоллаҕына, эйиэхэ төгүрүк да бассыаҕа, аха, холобура да, эбэтэр маннык квадратныйдар эмиэ бассыахтара. Квадратныйдар. Только квадратный наһаа хайаабаккын, потому что эн подбородогың отой узкай буотаах холобура. Арый-арый маннык онтуган холобура ыарахан соҕус. Ыарахан диэн манан квадратный да. Эйэнэ хуох эйэнэ квадратный буотах, аны хинньигис холобура да. Онто миэхэ хайдах бассарый? Женяҕа эмиэ булана ортокунан Тобу кэтэн олорор ортокунан пробор ортокунан пробор эйэхэ бассыбат сирэйиҥ өссө уһаан көстүө холобура э кимиэхэ бассар Ильянаҕа Ильянаҕа бассар ортокунан манан ортотунан барар да барар эйэхэ бу бүгүн ортотунан потому что эн сүүһүҥ сүүһүҥ кылгас онтугаҕын зрительно маннык эмиэ сүү Кырыалайгын, кырыалайгын. Хайыахха диэти бар кыалга. Мин эмиэ бу бэйэм эмиэ наар маннык холобура буойоҕуһунан пробордаах. Онтон хайдах формалаах дьоннорго маннык үөһэ хвостик бассай? Үөһэ хвостик холобура яха бассар. Аха, төгүрүк хирэйдээх кыргыттарга эмиэ бассар үөһэ хвостик, потому что маннык өрө тардан биэрэр, хирэйдэри маннык үөһэ тардан биэрэр. Э, буонна буна бу моонньугун холобура бу аха моонньугун маннык сирэйгин уһатыаххын баар бу моонньугун маннык вырезан эмиэ маннык арыйан биэриэххин наада холобура Оччо миэхэ хайдах вырез бассарый? Ээ моонньуҥ итаак уһун. Барата бар Женя. Эйэхэ барта барар. Олох долгуйума. Обычный маннык төгүрүк вырезтер бассыахтара, маннык украшениялар бассыахтара, бол Ильяна еще Ильяна еще батыкатын олорор дии. Миэхэ. Ээ. Ханыр кистиэххин баҕарар буоллаххына, холобура хирэйгэр холобура ол моонньуҥ кылгаһын дуу, моонньуҥ уһунун дуу акценнары оҥоруохтааххын. Холобура итинник ити холобура брошкалары иилиэхтээххин, оҕуруолары. Моонньуҥ уһун буоллаа кылгас соҕус оҕуруо кэтиэххин сөп, холобура да. Эбэтэр буону улахан брошь акцент. Антон моонньуҥ кылгас буоллаана наоборот маннык уһатан, уһатан аха кэтиэххин сөп, уһун тарҕалары кэтиэххин сөп. Оччоҕуна зрительно эмиэ моонньуҥ кыратык таххан уһаан биэрэр. Холобура, маһааман тыгаан синньэтэн Маннык уһатан биэрэ. Наһаа дьэ хайдара били Дораттан комплимент ылбыт курдук Мин кыргыттарым наһаа кырыабын. Кинилэргэ туох бардабас. Вот. Өссө туох өссө туох чаккаһаби. Кстати, барта хаати именно горловина горловина выреза, холобура киһи моонньутун уһатар, сирэйин уһатар, эбэтэр наоборот маннык кылгатар холобура уонна баттаҕын прическаҥ оҥоһуута эмиэ онтугуттан олус холайыр тутулуктаах холобура уһун сирэйдээх кыргыттарга ортокунан пробор эмиэ бассыбат потому что эмиэ хирииҥ маннык өссө уһаан Кинилэргэ хата чолка бажа барара буола дии хирэйдэрин чолка барар аха сирэйдэрин эмиэ маннык баланс бар буолуохтаах киһи сиригэр холобура вот э наһаа тон. Бартын оннук наһаа да циклевайса гыныма. Аксессуар хаһан баар киһини быыһыыр холобура. Ханнык баар аксессуар киһини быыһыыр, ханнык баар туохтарга ситуацияларга любой эти брошкалар, любой оҕуруолар постоянно быыһыыллар. Сонно хас биирдии кэрэҥэр бэйэтин хайдах хананарыттан бэйэтигэр итэҕэйэриттэн да харбыллабат да. Да. Чэрэ, Женя, кэрэ таһаа. Кэрэ таһаа. Бүгүн буоллаҕына, мааҕын эппитим курдук, олорор үлэлээх дьоннорго офиска да буоллун, холобура дьиэлэригэр да буоллун, хамсаныахтарын баҕарар эрчиллиилэрин мин бу бүгүн А4 көмөтүнэн эрчиллиилэри манна көһүөм бу дьыбааҥҥа. Бастаан олорон эрэр оҥорор эрчиллиилэри оҥором. Хаамай сүрүн боппуруос бу чэ аха кыргыттарыгар буолуо бу бөҕөх икры нууччалыы тэхинэ хайдах үүннэриэххэ сөбүй диэн. Кини буллаҕына бу икры именно түргэнник восстанавливайся гынар диэххэ сөп быччыҥ. Онон кинини киһи хас күн аайы дьарыктыыры дьарыктыаҕын сөп. Холобура дьиэтигэр олорон эрэн, бу үлэтигэр олорон эрэн Уонна үчүгэйэ диэн улахан ыйааһыннаах дьарыктыһатыахтаахын. Бэйэн ыйааһыҥҥынан холобура туран эрэн телевизор иннитигэр эбэтэр бу үлэҕэр олорон эрэҥҥин холобура бу чэ үлэҕэ любой үлэҕэ папкалар, бу кумааҕылар бааллар. Онон бастакы эрчиллиим бу мандыкабытыгар аналлаах. Бу А4 ылабыт, мана хаһы даҕаны үһү түөрдүү ууран бараҥҥыт атаххытын холбуу тутаҕыт. Оны өрө тыынан баран бу көтөҕөбүт. Аллараа түһэрэбит. Бу ман үөһээ кыратык тутабыт, манан чустуйдуохтаахпыт быччыҥмыт ыалдьарын. Өрө көтөҕөбүт, уонна бу аллараа түһэрдибит. Маннык курдук атахпыт хылайыар дылы чэ отуттуута хынньана-хынньана биэстиитэ иэн оҥорохпутун сөп, онон холобура бу аллараа түбүт быччыҥа олус үчүгэйдик үлэлиир. Оннук же олорон эрэммит бу биһиги илиибитин эрчийэбит, кумааҕыбытын ылан бараммыт бу үөһээ анньыылары оҥорохпутун сөп, Өрө анньабыт, аллараа түһэрэбит. Холобура олорор үлэлээх дьоннор бу мандыкайбыт сылайар дииллэр. Бу кинилэргэ анаан холобура бу эмиэ кинигэлэри ыламмыт бу маннык хамсатабыт, аллараа, үөһээ диэбит курдук. Аныгы сэрчилиибитин туран эрэ көрдөрүөм. Эмиэ бу икырыбытыгар атахпытыгар аналлаах ойоҕоспунан турам чүйдүк көһүннүн диэн бу кинигэбитин илиибитин токурутабыт, кинигэбитин ылабыт, атахпытын санныбыт саҕа киэҥник уурабыт, кыратык олорон бараммыт бу көтөхтүбүт, ону төптөрү түһэбит. Олордубут, атахпытын көтөҕөбүт, төптөрү түһэрэбит. Оннук курдук эрчиллиилэри оҥороммут холобура бу обед бириэмэтигэр атахпытын бу кэнни өттүтүн бардын үлэлэтэбит. Иккис эрчиллиибит буоллаҕына, бу кинигэбитин атахпыт устун ыытабыт уонна кэннин диэки хоп Хоп, эмиэ олус боростуой. Билигин офиска Офиска бары эбиттии барбыттарын кэнтэн соҕотох хаалан бараҥҥын бу. Хорохтор дьиэлэр э офистара биэрдилэр диэ. Үчүгэй. Маннык атахпытын оҥордобут, маннык эрчиллиилэри оҥорохпутун сөп. Ол эбэтэр арый туох кинигэбитин туттубут бу. Хаҥас тахпытын токуруттубут, ону уҥа тахпытын үлэлиибит. Бэйэбитигэр аҕалабыт, кэннигэр илдьибит. Бу арый түргэн оҕус. Холобура маннык таҥастаах таһырдьаҥ, холуктаах таһырдьаҥын киһи аадьа оҥоруоҕун сөп эрчиллиилэр. Атахпытын оҥордобут. Бу. Хоп. Манна өссө ыаратанаран биэрэххэ сөп. Эрэ ньанньабыт маннык. Эбэтэр бу атахпыт бөтөҕөтүн дьарыктыырбытыгар өссө кинигэбитин тутабыт, ыйааһын бу дьиэҕэ даҕаны просто өрө көтөҕөбүт маннык. Атахпыт төбүтүгэр түргэн-түргэнник бу маннык хамсаныылары оҥорохпут. Аныгыс эрчиллии эмиэ туох баар эппит симмит барыта үлэлиир. Атахпыт тын арый киэҥник уурабыт. Олоробут буоллара кумааҕыбытын атахпыт устун ыытабыт. Турабыт уонна өрө анньабыт. Олордубут. Манна эмиэ туох баар быччыҥмыт барыта үлэлиир. Көхсүбүт, илиибит, атахпыт. Олоробут, атахпыт устун ыыттыбыт. Бу. Оны Женя, кырдьык ити төһө өр бу бөтөҕөбүтүн дьарыктаатахпытына чахчы үүнэн үүнэн тахсар. Бөтөҕө үүннэрэр олус ыарахан буолар. Онтон кимиэхэ эрэ түргэнник үүнэр. Холобура дьоннор оннооҕор сүүрдэхтэринэ үүнэр дьоннор эмиэ бааллар. Ол генетически эмиэ онтон тутулуктаах киһи хайдах оҥоһуулааҕыттан. Онтон олох наһаа бытааннык үүнэр дьоннор Кинилэр кинилэр улахан ыйааһынынан уонна элбэхтэ оҥорохторунаады күн аайы даҕаны буоллун. Ону иһин биир холобура киһи чувствуйдуур, билэр, кыратык хайыыр, сайдан иһэр буоллаа дии. Аха. Онон ханаатын түһэрбэкээт күн аайы дьарыктыаххытын наада. Оччоҕуна барыта баар буолар. Лиан дьарыктанаан да. Бүтэһик эрчиллии. Атахпытын кэннибитигэр илдьэбит. Ону бу манна испит быччыҥа, илиибит быччыҥа, атахпыт быччыҥа барыта үлэлиир. Бэйэбитигэр аҕалабыт бу. Роллеве оҥороччуну. Олаттугуй. Роллеве маннык. Атахпытын уларытабыт, аны биир өттүбүтүгэр кэннигэр өттүбүт бу. Сиспит үлэлиир, атахпыт. Маннык курдук эрчиллиилэри үлэҕитигэр Хынньана, хынньана таарыйа оҥоруоххутун сөп. Хас мүнүүтэ, 5 мүнүүтэ баара суоҕа наада буолуо. Аа, үчүгэй. Чэ, Женя, сүбэҥ иһин махтал хайаатар даҕаны бөҕөбүтүн отто илиибит быччыҥнарын эрчийиэхпит дии дуора. Онтон киэ. Чөттө билигин кылгас рекламаты көрүөххэйин, күндү көрөөччүлэрбит. Аныгы үйэбит үлүскэннээх сайдыытыгар бу дьон-сэргэ харыс да халбарыйбакка интернет ситимин нөҥүө саҥа талааннары билиэн-көрүөн уонна сэҥээриэн сөп. Ол курдук бүгүн биһигини кытта эмиэ айар куттаах, көхтөөх, талааннаах эдэркээн СВФУ Баһаалыста, СВФУ устудьуона Айаал Корякин. Үтүө күнүнэн, Айаал. Үтүө күнүнэн. Чэ, баһаалыста бэйэҥ тускунан билиһиннэр. Кырдьык наһаа үчүгэйдик ыллыыгын диэти. Киһи сүрэҕин быарын ортотунан киирэрдик. Баһыба, мин бэйэм историческай факультет ХИФУга үөрэнэбин, үһүс курсун студена буолабын. Так, илин кэммэр маннык ыллыырынан эрэ дьарыктанабын диэбит курдук. Онно туох бар диэ, ППО СВФУ диэн. Онно Бэйэм активистыыбын. Комиссия по культурно-массовой работе точка кипения диэҥҥэ онно эмиэ үлэлиибин. ППОС. ППОС. Аа, Профсоюзная организация. Оту үчү барылааххын дии бу бииргэ буолуохха. Бииргэ буолуохха диэн эрэ. Ити кимиэхэ анаан тапталга билинэн дуу Ити ити эрэ буллаҕына былырыын суруллубута дьигинэн. Уна быйыл хаҥа таһардым ити ырыаны. Иккис куплета быйыл хаҥа сурулунна дии. А так ити ырыаны утуйа сыппытым еще баайдык. Аны уһуктан кэлбитим уонна хайдара түүлбэр киирбит курдук этэ музыката. Аны уһуктан кэлэн бараммын припевын хоруйбутум бастаан. Онно аргаа дигинник хуруйан киирэн барбытым итирэн эбээтин. Ээ, ата бэйэҥ кыыстааххын дуу? Булигар оттон гитаралаах, үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьар уолуттан, аҥарда сылыыргыттан даҕаны оттон кыыс сүрэҕэ бэҕэтэ уллара буолуо дии. Сырсаллара да буолуо. Бэйэм билигин пока кыым хоох диэн этиэххэ наада. Атын реклама курдук. Ол эрэн пока ыксаабаппын диэбит курдук. Ата бэҕэһээ бу тапталлаахпыт күннэрин бэлиэтээтибит дии. Бэҕэһээ тапталлаахтар күннэринэн тын бэйэм ааппытын эмиэ адлехум баарым тапталлаахтар күннэринэн ааспытын да иһин. На бэҕэҕэ тапталлаахтар күннэригэр мин Тулагыга баран кэлбиппит, онно выступайдаан кэлбит, онно оонньуу ыытан кэлбит. Ол иһин ини курдук үлэ бириэмэтигэр аһан хаалыы диэбит курдук күн. Ото ордук ханнык хайысхаҕа бу ылыыргын сөбүлүүгүнүй? Омуктуйун ылыр эбит. Бэйэм бэйэм бастаан омуктуур ырыалартан хаалаабытым. Тын дьоннорум иин этэллэр этэ тоҕо омуктууллыыгын сахалыы тоҕуллаабаккын диэн куһаҕан баайыгардара өйдөммөт иин дииллэр этэ. Бэйэм санаабынан омук тыллаатаххына били атын баайдык ыллыыллар хайдара кинилэр. Били сахалыы ырыа барыта таптал туһунан иин диэн аны омуктуга куоласпын сайыннара таарыйа диэммин бастаан омуктуу хаалаҕын. Английскайды бэйэҥ оччону билэҕин. Английскайды оннук оннук үчүгэй хаҥарбаппын эрээри Тугу истэргин ыллыыбын. Тугу истэрбин ыллыыбын. Ата иһин бир ырыаҥ тустуһунан Атын ырыам тугу тугу өйдүүр анырым өйдүүр булаам. Ата улахан тэрээһиннэрдээх эн кэнсиэдэргэ Улахан тэрээһиннээх концерттарга том бу быйылгаттан хаҥаан никкаттан хаҥаан. Такканараан дии. Ата конкурс Күрэххэ кыттыбыт этиҥ дии? Күрэххэ тоха английскай сфера диэн бар дии, исторический, зарубежный тохтары иностранных. Ол олор ник тох зарубежный тылларыгар тох ыыталлар этэ. Ник ырыа күрэҕин. Ол онно Best Solo Male диэн булбутум. Ол аата лучший соло-исполнитель диэбит курдук. Ол онно кытта сылдьыбытым. Онно атын тэрээһиннэргэ инник гитаранан ырыаларга кыттыбытым элбэх, но просто участник курдук эрэ. Ото чороон эттиҥ дии бу таптал туһунан ыллыыбын иин диэҥин. Ону кырдьык бу бэһэ бэлиэтээтибит диэтибит тапталлаахтар күннэринэн онон бу сахабыт сиринэ биллэр-көстөр дьоно таптал туһунан туох санаалаахтарын туһунан билигин сюжетти көрүөхэй. Таптал диэни мин тус бэйэм билбитим. Онтон кинигэҕэ биир үчүгэй баай высказывание барыта «Любовь – это лучшая молитва» диэн. Мин онно сөпсөһөбүн, тоҕо диэтэр, кырдьык киһи иккиэ буоллаҕына, киһи Бу олоҕу дьиннээхтик билэр, характеры да уларыйар, туспа үүнэр, сайдар, бэйэҕин эрэ санаабаккын, эгоистичнай оһохпулаан. Таптал диэн тугуй? Еще был вопрос. Таптал араас буолар буолла дии. Обра оҕо көрөрдөҕүнэ маҥнай иһин биир ийэтигэр, аҕатыгар, чугас дьонугар таптала диэн баар. Онтон улаатан истэҕин аайы уже детсад таһаастан ким эрэ ордорон чорботон көрдөрөр киһитин таптыыбын дии саныыр. Оскуола сааһыгар, студент сааһыгар эмиэ оннук. Онно ол оннук санааттан даҕаны ыал буолан бараннар кэлин дьэ оттомурар саастарыгар дьиннээх таптал диэн кэлэр дии саныыбын мин. Бу эр киһи уонна кэрэ аҥаар икки ардыларыгар. Таптал диэн оттон итиннэ олох оннук үчүгэйдик точно кыдьаас киһиппит яһыныгын ата саастаах киһи олоҕу барын уже олорон баран таптал диэн маннык эбит иһин диэн этиэн хэп онно хас араас араас киһиэхэ таптал араастык кэлэр буолаах то хайдах то хэп атын холобур эдэр оҕо быһыытынан миэхэ боростуой бэйэм эппитим да таптал баар буолан холобур биһиги бу күнтэн күн үчүгэй буола сатыыбыт дьулуһабыт маннык үчүгэй да поступоктар оҥоробут тапталтан халтаан хороҕор куһаҕан да поступоктар оҥоробут диэбит курдук да Таптал баар буолан биһи баарбыт, таптал баар буолан ырыа баар, таптал баар буолан сирийэ баар, таптал диэн барыта. Физикаҕа куонунан дьиҥинэн оннук баар буолун сөп. Эрээри хайдах бэйэлэрин дополнять дииллэр им буолла холобура да. Ол курдук этиэххэ сөп гынан баран биир өттүнэн санаатахха өйдөһүү суох буолаҕын. Тон хими тардыһар буолан сылдьаллар бэйэлэригэр да туор интэриэстээхтэр. Ол мээнэ ыллым даҕаны бу киһили мин олохпун олох барытын маннык сибээстээн биһэбин диэн бараҥҥын мээнэ киһини оннук гыммаккын Аби токуйдаан баран дуу, хайаан баран хайда баа миэхэ кэллэҕинэ бэйэм билиэм хайда эбит буолла. Оннук быһалаах бар. Тоҕо диэтэххинэ ити магнит курдук да, магнит биир өттүнэн урдахана биир өттө тардыһар бытта. Оннук курдук ситуация киһиэхэ эмиэ бар. Мин кэрэ аҥарым тоҕо эрэ олох творческай киһи буолара буолуо. Творческай киһини өйдүүр киһи олох аҕыйах буола дии саныыбын. Ол иһин буллаҕына миэхэ онно холобур мин эбээлээх хаһан буолаллар. Эбээм ырыаһыт, эһэм суруйааччы. Бастакы көрүүттэн таптал мин санаабар баар. Ол эбэтэр оттон оннук таптал мин кыра эрдэхпиттэн бэйэм билбитим. Тоҕо диэтэр оттон оскуолаҕа сылдьаммын игин бастакы көрүүттэн тапталга наһаа итэҕэйэр этим. Оннуттан киһи туохха итэҕэйэр, онтуката туолар диэн. Ол иһин бастакы тапталга мин итэҕэйэбин. Ох болу. То это ол влюбленность диэн ааттанара болу. Влюбленность, онно любовь диэн атын понятие ол. Бар. Холобур, мама бытта. Мама холобур, бу холобур төрөөтө отун оҕотун көрө хараас таптыырбытта. Хараас өбүлүү көрө миһэр диэн. Ол отонно бар буллаҕына улаата любовь с первого взгляда в любом случае бар буллаҕа так. Бар бар, оннук бар. Та киһи аан бастаан этиллэр бытта киһи дууһатын таптыыр, оннук маннык дииллэр дии. Но кыдьыктыы эттэхэ да бэйэбитигэр маннык чиэһинэй буоллаххына то киһи киһини көрөн таптыыр батта бастаан ол кэнниттэн биирдэ дууһатыгар охтор. Ол иһин буланна иһин биир бастакы көрүү, бастакы таптал баар. Мин эмиэ итиннэ олорон итиэхпин баарабын таптал бастыы көрүүттэн таптал бар анна ол туспунан тол туһунан билиим бэйэм ырыабынан ыахпын баарабын. Олохпор махтанан саныыбын билигин Эйигин көрсүбүт бастакы түгэммин бир көрүттэн таптал диэн барын билбитим умнубаппын мин тохтообут бириэмэни элбэҕи этиэхпин баҕарбытым ол күн тапталбыттан тылларбын кыайан тайына эппэппин сүрэҕим ыалдьар эн аттыгар тугу саныыргын билбэппин саатар Дууһабын эйиэхэ бэлэхтиэм, санаабын тапталбар арыйыам, итэҕэй олоҕум тухары эйигин эрэ мин күүскэ таптыам. Сулустумайым, эйигин кэтүтүөм, уонна аттыгар мин курутун бар буоллум. Хараҥаҕа тыгам, инники сугун сирдиэм, Баҕарбыт санааҕын өрүтүн толоруом. Өрүтүн толоруом. Эн тускар сулуһум тыгар, билигин баргынан аттыбар, Сырдыккын уотунан булбут Мин сүрэҕим ыҥыра, биһиги тапталбыт ыраас, истиҥ сыаммыт сылаас. Билэбин олохпут тухары сүтэрбэппит бу кэрэ матыыбын. Хас биирдии күннэрбин киэргэттии, аналым күндү киһим. Дууһабын эйиэхэ бэлэхтиэм, санаабын тапталбар арыйыам. Итэҕэй олоҕум тухары эйигин эрэ мин күүскэ таптым Сулустумайым эйигин көтүттүм Уонна аттыгар мин куруутун бар буоллум Хараҥаҕа тыгым инники сугун сирдиэм Баҕарбыт санааҕын өрүтүн толоруом Маата үчүгэйин. Браво! Көр, онтон эйиэхэ биир эмит ити биллэр сулустартан этии киирбэтэх да миэхэ ырыаҕын биэр иин диэн. Миэхэ ырыаҕын биэр диэн этэликтэр атын ник Атын бэйэҥ биэриэххин баараҕын биэр Атын ник элбэх хоһооннорум хоохтар дьиҥинэн хэп атак ырыа ник ырыа хайдах ырылларын туһунан кэпсээтэххинэ ник мээнэ олоронор хоруйбаккын хаддара бээтэ бээтинэ иэйи киирэн кэлэр диэн курдук. А так бастакы ырыам бастакы ырыалаахпын атын туспа ырыалаахпын сөп. Ол онно табаарыһым тылларыгар диэн табаарыһым тылларыгар суруйбутум. Онно курдук эмэ хин бэйэм хоһооннорум ылабын. Айаал, отто эн бу кэрэ аҥарыҥ суох диэтиҥ дии. Бу кэрэ аҥарыҥ биитэр бу холоонноох доҕорун хайдах буолуохтааҕый? Бэйэтин иннитин бэйэтин хайдаҕын маннык көрдөрөр бэйэтин тас көстүүтүнэн эрэ буолбакка ис дууһатын эмиэ кэрэ буолуохтаах. Уонна ну, хайдах хайдах туолбутун иһин үчүгэй ийэ эрэ буолуохтаах дии саныыбын билиҥҥи кэрэҥэр. Ата Сильвия биирис үйэ эдэр ыччата хайдах буолуохтааҕый? Сильвия биирис үйэ. Ата билигин хайдах эрэ кыыһы көрдүн даҕаны маннык олох таптаатым диэбэккин дии. Бастаан киирэҥҥин хантан эрэ интернеттэн булан ылаҕын ол кыыһы, онтон хасыһаҕын иин диэбит курдук. Онтон биирдэ билэн аҕалыыгын иин. Инстаграмын киирэҥҥин изучайдыыгын иин да. Онтон биирдэ хуриаан диэбит курдук. Айаал, Махтанабыт эйиэхэ, биһиэхэ ыалдьыты кэлбиккэр. Оны өссөттөн биһиэхэ кэлэр буолаар. Оны билигин биһиги эйигин кытары быраһайдаһыахпытын баҕарбаппыт. Сэ, билигин биһиэхэ бу санаабын өйдөөрүй диэн рубрикалаахпыт. Оны өссө эппэппит ким эдэрин, өссө ким кэлиэхтээҕин. Оны эйигин кытары быраһайдасаппыт. Баһаалыста кэтэһээр дии. Онно биһиэхэ кыттыһаар. Оноттон биэрии түмүгэр бириэхпит. Чоното баҕа санааҕын баһаалыста. Баҕа санаам диэн бэйэм тус бэйэбэр да. Тус бэйэҕэр күндү көрөөччүлэргэ. Күндү көрөөччүлэргэ таптал күнү ааспытынан сибээстээн барыгытын тапталаахтар ааспытын да иһин күннэринэн аадылыыбын. Баҕарабын кытаанах маннык тапталы. Чэһэ баяат көрсүөхпүт. Билигин кылгас реклама. Таптал кэлэр эрэлтэн, таптал үөскүүр тирэхтэн, хардарыта өйдөһөртөн, күннэтэ өйөһөртөн. Санаабын өйдөөрүү рубрикабытын саҕалыахха. Мин баҕа санаабын өйдөрүй. Бу рубрикабытыгар эрдэ эр дьон санааларын билэр эбит буоллахпытына, бүгүн биһиэхэ ураты далбар хотул санааларын кини кистэлэҥнэрин арыйыахпыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олорор эстрада государственнай театрын артыыһа, Сахабыт сирин үтүөлээх артыыһа Валентина Романова Чыскыырай. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Махтал буолан биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбиккэр, Валентина. Чоттон биһиги бүгүн эн санааларгын истиэхпитин баҕарабыт. Кэргэҥҥин кытары бу холоонноох доҕоргун кытары номнуо олорбуккут хас сыла буолланый? Сүүрбэ сыла туолан эрэр. Бу биир эрэ хардыы хаалла кэлэрэ. Кэлэрэ диэ. Кыыспыт уон тоҕустаах, оччотугар сүүрбэ сүүрбэ быйыл буолар. Ата хайда билсибиккитий? Бастаан кэргэҥҥин көрөн баран туох санаа кэлбитэй? Амыста мен кинини олох да көрбөтөҕүм. Аны миин булана Бахлай Чолбон урук группа солист солиһа булана музыканнары билиһиннэрдэ ДК-ҕа. Ону булана Оччолорго Андрианна билбэппин, кэргэммин билбэппин, Максимы билбэппин, Петяны билбэппин. Дьэ кинилэргэ тиийэн баран дьэ ол ыллаама үһүс репетиция биирдэ эрэ биллим. Үһүс репетиция. Үһүс репетиция кэнниттэн ким эрэ кэлэн миэхэ анекдот кэпсиир, барабан кэнниттэн таҕыста. Анекдот кэпсиир. Анекдот кэпсиир. Ону буолна мин буолна дэсэ миитэ хаччы иһэ көрдөөтө. Аны буолна хаччым соох диэт. Онно кына буолна уйам саам тоҕороттон бииргэ та би бюджет тутун оҕолоро буллахпыт дии. Оттон дьэ көрө ата сыа баайа дьэ ада эмискэччи тиийэн кэлбитэ. Онон буолна таптал күүһэ диэн тардыыта диэн олох баар эбит. Ата кини омугунан саха буолбатах дии. Аны бу дьиэҕитигэр хайдах бу ханнык тылына кэпсэтэҕитий? Онтон мин кэргэним ньуучча буолла дии. Поляк аҥардаах ньуучча. Онтон буолана хотунум эмиэ полька да. Онтон мана тойонум буолана Новосибирскайтан сылдьар Киржак семьятыттан төрүттээх киһи. Ол иһин баты ньууччалыы тыл. Нууччалыы тылынан. Аха, ону ньууччал кэгэмнээн ньууччалыы кэпсэтэбит. Кэпсэтэбит. Ол гынан барбын хахам өйүн ханаатын тута сылдьабын, онно кэгэми иҥэрдим дии саныыбын. Кэгэним эмиэ хадара хахалыы баайы токкуйдуу буолла. Сахатыйан хаалбыт. Оҕобут эмиэ. Оҕобут эмиэ хахалыы токкуйдуур. Аны уонна көрүдьүөс байта хаҥарар. Аны уонна тоҕо дии көрүдьүөс хаҥарар диэн ыйыттахпына буолан этэр. Мин бэйэм тылым диир. Мин бэйэм тылым, мен маннык хаҥарыахпын баарабын диэн. Били маннык тугун акцияны нин кистии хаба хайыра буолуо дии санаатым кэлин. Ото иккиэн били биир эйгэ дьоно буолаха тикэргэҥинэн. Ону этэргэ оттон эн тыыннаах дорҕооҥҥор уйдаран бу доҕуһуоллаан бэйэ-бэйэҕитин истиһэн толоро сылдьар дьон буолаххыт дии. Оннук, оннук. Ото бу дьиҥ олоххутугар бу дьиэҕэ-уокка хайдаххытый сыһыаҥҥыт? Дьиэҕэ-уокка мин үлэбэр үөрэ-көтө барабын. Үлэбиттэн дьиэбэр үөрэ-көтө кэлэбин. Вот үчүгэй буолла дии. Дьоллоох киһи оннук гынар. Диэтэр ыксаан үөрэн-көтөн тиийэр. Үөрэн-көтөн. Ону мин санаабар буона дьахтар дьоло диэн бу ыал буолар дьиэ кэргэнигэр эбит. Омугуттан тугуттан тутулуга баар үс төбөлөөх буолун туохтумта киһи быытынан үсө буолла бүттээдь. Ото истиҥ сыһыаҥҥыт бу олуга тугуй? Холобур бу романтическай оҕус ыйытыы буолуо. Бэйэ атын биле соһутар, сөхтөрөр, иин өрүттэрдээх. Маннык этэ. Мин буна хака ыалдыгар улааттаам дии. Мытта ийэм аҕам хакала дэриэбинэҕэ улааппыт киһи буоллаам дии. Аны буна аан маннай дьэ бииргэ олорон киирэн барбыппыт буна кэргэним миэхэ хасыада кофе аҕалан биэрдэ. Хата соһуйдулар киинэ курдук тиийдиэх кини же диэн ону бана тапталлааҕым байыха кофе мантан антах эйиэхнаар кофе оны чай аҕалар буолуом диэбитэ эне гынан биир традициялаахпыт онтубун кэспэппит дачабаны икки сэтээскэ таһаарар кофе да кэллэр дегеним оҕото иһэр Валентина, эн бэйэҥ туспа баҕайы таҥаскар стиллааххын, атын баатык дьоннортон таҥнаҕын. Барыта бэйэҥ толкуйдаан дуу эбэтэр ким эрэ көмөлөһөн, этэн, хайаан? Онтон мин буона бэйэтин бэйэтин бэйэм толкуйдуур булаам дии. Ону бу маны ыл, ону ыл диэн төбөлөөн миэ биэрэллэр, орох ардыгар хэптиэ. Ол кыма мин буона мин маны боростуой, манны кадара киэҥ хоҥ таҥаһа танна бөһөбүлүүбүн. Уонна маннык хайыгын дьэ буккуйаҕын дьэ, холобура атын туохтан ырылаҥын тугара кытары буккуйаҥын эйэлэр онтукаҥ үчүгэй баатык көстөр. Отон миэхэ бассар. Бассара, эбээҕэр бас. Ыллыырбат даҕаны бассара курдук хайдах эрэ. Санаада тахса маннык ыллыахпын сөп. Ото иллэҥ бириэмэҕэр бу дууһаҕын ханнаран туоҕум сөбүлүүр дьарыктааххын дуо? Мин буона кыракый дахпытын буона оҕуруһуччу семьялааппытым. Ону ийэм ийэбин бокуонньук барахсан теплицать маннык эксперименнээн туох арбуз сиин үүннэрбитэ. Ону буона биһиги биир сайын устата үс арбуһу сиир этибит. Ону переһэ диэн, помидора диэн, оҕуста диэн, моркова тугун бата бата баан. Оны кини баттаан буолу, ону мин бисирге наһаа чугаспын. Олема кэргэҥмэ эттэм да давай хайылыкта лыахха, дачата лыахха кинилэр бу куорат дьонуга дача, то миһана хайылык. Ону буона мастаах, үөллээх сиргэ ытыһымадын шейхигэ ылыппыт. Онон биһибекки тылынан чүгэйдэ оннук маннык төһө кыайабына дьэ көрһаттыыбын. Ата Валентина ти чэй баҕайы бу сериал сериал гаонньоотуҥ дии. Бэйэҕэр туох саҥанарыйдыҥ? Холу бойобуой иин күстээх кыыһонньугун дии. Бэйэҕэр төһө чугаһыйдый? Бойобуой кынаман нарын уйан э. Мин бұл тас көрүмэ бойобуой баям бутта. Онты ис духаман апнарын упуян айылҕа оҕото диэхпин сөп. Ону бэйэбин оонньообут эбиппин кэлин өйдөөн көрдөххө. Аха. Мин поварга үөрмүтүм. Поварынан үлэлээбитим. Онтон мин баҕа санаам химия бар этэ, сыана талаһар этим. Ол даҕаны киһи итэҕэйимтиэ баҕайы этэ. Оны хада шөбө хатана хатана испитим манныгым уһулуннаам дикине диэҥҥэ. Сериалга уһуннук уһулла буллаан дии. Ону буона мин бу бэм дьылхам, мин бэм олоҕум, мин суолум барта онно көмөлөспүт эбит. Онтон сыыһалар да баалар, ону батаһабан. Оны били бэм уруккатта импровизатор буллаам дии. Онтон мен көмөлөспүтэ. Толлун туббаккын, главное толлумуохха надо, баран иһиэххэ надо. Хөп, Валентина махтал эйиэхэ бу истиҥ кэпсэтииҥ иһин. Биһиэхэ бүгүн эмиэ манна ыалдьыт кэлэн олорор сөп, быраһайдаспатахпыт. Пожалуйста, Аял Корякин, бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын устудьуона. Аха, ону буллаҕына туох. Билигин эйиэхэ ырыа тылларын бэлэмнээтибит. Ону импровизатор буллаҕын диэн. Дьону баһаалыстыба эйиэхэ билигин Аял доҕуһуоллуо, эн бу Өссө мин биир Ырыа тылларыгар. биһи кыыспыт мааныбыт буолана эмиэ университекка үөрэнэрэ переводчик киинигэр. Ээ, тылбаасчыт киинигэр. Ханнык тыллары? Английскай, французскай тылын тылбаастыырга уонна үөрэтэргэ. Ээ, мен хайдар эбили төрөппүттэрин туйахтарын хатаран эми айар эйгэ барбыта буолуо диэн. Барта бар, барта бар. Ол кытыман эһээтин дворянскай өттүнэн барда. Польскай дворянна бары тыл үөрэхтээхтэр. Ол иһин оннук. Атак ыллыыр. Ыллыыр, ону университете мен ыллыыра буолуо турар. Чэрэ. Тохтор Чакар бастан. Аны ырахтан көрөбүн. Аха ниһен оҥорор. Таптал бар болоххо кини кини сэрэппэккэ киирэр сүрэххэ сырдыгынан сыдьаайар кэрэ көстүүтэ диэн да? Көстүүгэ. Көстүүгэ сэгэр иһит эн бу иэйиигэ. Иһий. Иһий. Иһий эн бу эгэр иһий эн бу иэйиигэ. Харам бүтээбит. Баран көрөбүт да. Сэрэ. Истэбит. Тапталбар бу олоххо кини сэрэппэккэ киирэр сүрэххэ Сырдыгынан сыдьаайар кэрэ көстүүтэ Сэгэр иһитин бу иэйиигэ Таптал бу олоххо Барым бу олоххо Оһуобай дьоло бу диһэрэ биэриибитигэр маннык эксклюзивный дуэты истиэххэ да кырдьык тоттолох ырааппыта курдук телох ырааппы курдук биир кыллаабыккын аха чатта Обычно мен бу этнону хайыбылам ди Ди? Попсами токуйдуха бөбүдэ. Хайда? Хайда? Саҥа идея кэллэ да. Эннигитин бииргэ көсөҥө тыллыыкы патта. Онну ханалар кэлбэтилэр да. Первый курс көрүнэн да. Үһүс. Үһүс курска. Оттон миэхэ кэлэн оттон баҕар уһуйулдуохун дөһөп булда ди. Батта. Эн билигин оҕолору оҕолору кытта дьарыктанаан Кэлэр кэлэр ый хүйбалтатыа семинарым буолар. Мастер-классым колледж культуры биир хылы быһа кэпсэппитим. Анамыппыт. Хаһан буолар диэтигиний? Кулун тутар хүйбалтатта хааланар. Бир неделетээҕим. Повышение квалификации. ырыаҕа да именно. Атын били учуталларга, кружковиктарга, воспитателларга. Чэ, Валентина Айаал, ис сүрэхтэн махтал эһиэхэ. Бу биһиэхэ бүгүн бу истиҥ кэпсэтиини бэлэхтээбиккитигэр, онуттан студиябытын, бүгүҥҥү биэриибитин киэргэппитигэр. Баҕар кырдьык Айаалга бу саҥа суол аһыллан эрэрэ буолуо. Чэ, Үлэлээн иһэ хайдан иһэ буолла. Главное быраҕымыан тохтоомуон наада. Наа, үчүгэй, барҕа махтал. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, аныгыс нэдиэлэҕэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри эһиэхэ махтал.